ពុកពុបំផតរបស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា នេះរុស្ស៊ីលថ្ងៃប្រហ័ស4កើតខែផលគុណឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2623ត្រូវនឹងថ្ងៃទី23ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2023នេះសម្ដេចក្រឡាហោមសខេងឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃអញ្ជើញទទួលស្វាគមន៍សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រី នៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលអញ្ជើញជាអធិបតីដ៏ខ្ពស់ពិធីបិទសន្និបាតត្រួតពិនិត្យលទ្ធផលការងារឆ្នាំ2022និងលើកទិសដៅការងារឆ្នាំ2023របស់ក្រសួងមហាផ្ទៃ ក្នុងនាមថ្នាក់ដឹកនាំក្រសួងមហាផ្ទៃក៏កំពុងលើកកម្ពស់ការងារឆ្នាំ2023របស់ក្រសួងមហាផ្ទៃរដ្ឋបាលថ្នាក់ក្រោមជាតិនិងក្នុងនាមអង្គសន្និបាតទាំងមូលសម្តេចក្រឡាហោមសខេងឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានសម្ដែងនៅគារវកិច្ចថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុតចំពោះសម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលសម្ដេចតែងតែឆ្លៀតឱកាសដ៏មមាញឹកក្នុងភារកិច្ច
ដែលមានសមាជិកផ្នែកដឹកនាំក្រសួងហាផ្ទៃមុនឆ្នាំ 2050 ការលើកឆ្នាំមុនពីរដងដែលមានសមាជិកផ្នែកដឹកនាំក្រសួងហាផ្ទៃមន្ត្រីនីតិស្តីការក្រសួងហាផ្ទៃចាប់ពីថ្នាក់ប្រធាននាយកដ្ឋានឡើងអភិបាលនាយករដ្ឋបាលស្នងការនគរបាលប្រធានពន្ធនាគារាជធានីខេត្តនិងតំណាងក្រសួងស្ថាប័ននានានៃរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជា សម្ដេចមានប្រសាសន៍ថាអង្គសន្និបាតទាំងមូលសូមធ្វើការវិនិច្ឆ័យតម្លៃខ្ពស់ចំពោះការដឹកនាំប្រកបដោយគតិបណ្ឌិតរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីក្នុងការសម្របសម្រួលដឹកនាំកិច្ចប្រជុំកម្ពុជាអាស៊ានលើកទី40 41និងកិច្ចប្រជុំកម្ពុជាប្រពន្ធធ្វើឲ្យកម្ពុជាយើងសម្ដេចបានជោគជ័យយ៉ាងត្រចះត្រចង់ជាប្រវត្តិសាស្ត្រ ក្នុងការបំពេញទួនាទីជាប្រធានបដូវវេនរបស់អាស៊ានក្នុងឆ្នាំ 2022កន្លងទៅនេះដែលបានលើកកម្ពស់ទួនាទីនិងកិច្ចការអនុភាពរបស់កម្ពុជាយើងទាំងនៅក្នុងតំបន់និងលើឆាកអន្តរជាតិសម្ដេចបន្តទៀតថាកងកម្លាំងនគរបាលជាតិអាជ្ញាធរនិងកងកម្លាំងមានសមត្ថកិច្ចនានា បានសហការគ្នាយកអស់កម្លាំងកាយប្រាជ្ញាស្មារតីខិតខំរក្សាការពារសន្តិសុខនិងសុខភាពបានយ៉ាងល្អប្រសើរក្នុងអំឡុងពេលនៃការរៀបចំកិច្ចប្រជុំកម្ពុជាអាស៊ាននិងកិច្ចប្រជុំកម្ពុជាពាក់ព័ន្ធដែលទន្ទឹមនឹងការខិតខំលើកកម្ពស់ស្មារតីទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ជាប់ជាប្រចាំក្នុងការចូលរួមថែរក្សានិងពង្រឹងសន្តិភាពស្ថិរភាពនយោបាយការការពារបូរណភាពទឹកដី អធិបតេយ្យភាពជាតិនិងទប់ស្កាត់រាល់ឧបាយកលប៉ុនប៉ងបង្កភាពចលាចលវឹកវរក្នុងសង្គមដោយក្រុមប្រឆាំងជ្រុលនិយមនិងជនអគតិនានាព្រមទាំងខិតខំលើកកម្ពស់ការថែរក្សាការពារសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈនិងសុខភាពក្នុងសង្គមបានយ៉ាងល្អប្រសើរ អំពីគំណែតំណងរដ្ឋបាលថ្នាក់ក្រោមជាតិសម្ដេចក្រឡាហោមបានរាយការណ៍ជូនសម្ដេចតេជោថា ក្រសួងហាផ្ទៃបានសហការជាមួយក្រសួងស្ថាប័ននានាក្នុងក្របខណ្ឌនៃគណៈកម្មាធិការជាតិសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យនៅថ្នាក់ក្រោមជាតិរៀបចំដាក់ឲ្យអនុវត្តនៅផែនការអនុវត្តរយៈពេល 5 ឆ្នាំដំបូងនៃកម្មវិធីជាតិរយៈពេល 10 ឆ្នាំដំណាក់កាលទី 2 ឆ្នាំ 2021 ដល់ឆ្នាំ 2030 ដើម្បីបន្តពង្រឹងរដ្ឋបាលថ្នាក់ក្រោមជាតិឲ្យមានសមត្ថភាព
tổ tư dụng một nghị nâng thôn thiêm chìa bằng thảm tiết, đảm bấy cho lại tọp nâng sẽ đầy trời cá, rồi bỏ bà chìa bộ rọt nơi mù thán, sau đó tạm cả áp hi vọt đi châm ra đồ bỏ bà tế chiên. Tổng tâm nâng là tập hợp đại xâm rạch bạn kháng lớn ní, ông xa nạ bạn có bán, có xâm khóa ông bì bánh hà bà chôm đại nợ xe xóa, bị xe vị bắt nâng bánh hà bà chôm, bằng đá mô ca bì bọt bài bộ đọc mộc xe mạng chạp rô hát, nâng bị bạc bán xe mạng, xa phiếp cả xa có lốt, đại thuốc ai bác bọt mượn lưu xa phiếp cả xoắn tệ sọc nông đọc bón, nâng xa có lốt, đại nông nút rô miên ông bơ phía rẻ cắm, ủ cơ tạc cắm cho lòng đánh, bắt mơ bà chạy cả vị trí, nâng bánh hát cơ nhiên khó chạy bắp, ách nâng bị bọt bài bụ càng tài xe mọc xe mạng thèm tiền. Bộm chìa mùi khả nền ní, nâng nông bà tế cọng bà chàng cho lòng nị dũng, nâng chút ác cả tệ nơi tại bàn tọp chìa giếm, rồi cổ vị thí, bọn bọng bọng có ai miên phiếp trả lại chọn bực vô, nâng xong cung đang bị bọng phạng xoan tệ sốc, thể phiếp nị dụ bái, xong đáy bọng ra ụ bài cò. Sống đạch bàn cụ bệnh trẻ thá, ông xa nạp bàn bàn bị phía xa ông bí, đóng nó sai xong xa rộp nền ní, chứa mùi ca bùng rứng, các đạch nhà chật đùm khả niệm bằng tỏ thẻ đại xá, các bí ọc bàn nơi sọc xoắn tệ phiếp, thẻ phiếp đi dỗ bái, xoắn tệ sọc xoắn đạp thân hộp xa thiệt nạ, nâng xoắn tệ phiếp khả nộng xoắn cùng. Khẩn khóng rùm khả niệm thiên niệm ở cả bó chân nọ chuyện lược tì bàm phí, bà bất tư bà cọp đòi lẹ khả nạ xe rấy, trầm trữ, dụt tệ thóa, miên sạp đập hiệp dàng lọ bà xá, bàm tăng châu rùm đã xạ sâu vạt đập hiệp ở bàn tăng sống, nơi bất tư ca kê la si gèm lược tì xàm sập phí, nâng à diễn para gèm lược tì đập phí, nơi Campuchia đọng bệnh mô tà nạp hiệp chuyện rộ bỏ dường. Anh chân nhìn bà xa nị ở cả nút, xong đánh ác kẹo mô hà xe nà bà đầy đi chỗ hôn sáng, nị dụ rọt mân trầy nây bà đi chiên à chạc Campuchia. Bạn cụ bánh chạy thá, xin nàm bì bò nập hệ bầy ní, Campuchia nâng miên bật tư ca bà vò đa xa xong khăn đồ chìa. Bật tư ca xì ghém, nâng á xin bà ra ghém cho nàm bì bò nập hệ bầy, bật tư ca bò xa nào chìa đàm. Đối chân này xong đách, bác ơ cổ dụng hạp tí, trời khất khẩm xạ cả chiếm mùi phía kỳ bẻ bón, rẽ xa nơi sọc sổ vạt thập hiếp, nâng xoắn tệ sọc xoắn đạp thân hộp, sọ phòn thập hiếp, ạ ná máy, nâng cho ra cho ọc bàn lọ bỏ xa. Xong đách để cho bàn miền bỏ xa tiết thá, khá dục chân này cho lựa chung ngư COVID-19 rạm buôn, cứ bàn chạy tọp toàn bề về lía, lựa cụm hoàn trại niên nía, cứ chỉ là tập hóa, bàn mục bì cầm nay tâm rung vị mạng chá cá, nâng vị xạ mạng chá cá. Xong đánh để chôn ở dụ rọt mân trấy, bán miên bà xa tiệt thà. Khả nông rồi dạ bèl bì bây chân nằm trong cõi ní, ca phá lật cửng nhiến, miên ca can lãng cụ ở cọt xong cổ. Đôi chân này xong đánh để chô, nay nôm ở miên ca bì nịt lãng bính trong bộ bánh hà ní. Bị xế, ca phá lật cửng nhiến kẻ chân này, nâng tốt bì nịt lưu ca chả ra cho chân chốn lưu bánh hà cửng nhiến ní. Chịu mùi khả niên ní sắp đách xong ở cực cổng hạt thạ phô lạc cầm bò tế ở bàn lò bà xá, nâng ở miên ca châu ruông bì cực phía ký, bị xếch phô lạc cò bò tế. Xong đách để chỗ hôn sán, bàn miên bà xá bàn chạy thả, bàn chạy bòn ní, ca nghe thả nạ khét, thả nạ sọc, cứ nâng miên sở trầy tạch bệ. Xong đách để chỗ cậu bàn này nóm, ở miên ca tanh tăng sở trầy, chỉ áp hít bà rộng dàng tạch bì bày nẹ bàn thảm tiền. Xong đạch bàn miền bật sạc bánh chạy thá, rốt thá bị bà bàn bật đọt ổng nách, đám bây ở mũ lưu than ai chờ rớt, bồn tại cả sản áp mũ nút, mình miền sử trị trở lời. Xong đạch bánh chạy thá, mần trây mũ lưu than mình cụ miền ca khóa khá sử trị nụ tê. Cụ bóng riêng, sạc sạc trá chá, cứ chìa mũ lưu than khăn ông cả chờ rớt, chỉ áp bị bà rôn khét, sử rốc, đại ca nghiên đi ai phát đồ cọc khán bàn. Xong đánh đi chỗ này dự rọt mần trầy bàn miền bà xa bàn tọ tiệt thà. Cả chờ rơ mần trầy, cứ xong xa ở dục mần trầy cọc khán sạp. Đồ chìa xa xa chá, cụ bóng riêng, thân ạ bà ra nhà bát, nâng thân ạ tì đọc bì bộc bì chìa đàm. Xong đánh bánh chạy thá, và chọn ôi miền ca lực đồng càng xa trầy nơi cọc tuần nơi tí, cứ trời tay châu ruộng đòi khuôn ánh, mần trầy nơi thân ạ mù lửa thàn. Xong đạch để chỗ hôn sáng, bán miên bà xa xa chia thầm mấy, ông bí ca ruông khả nê cầm chặt nơi rô bò rô miên khai bần lõm. Đại bò rô miên khai bần lõm ní, vì ạ cọ nâng xa hào. Đại bà tôi bị sật bánh chạy mặt tế, đối chân này ca bằng cao channel tên lời gram, cứ chếp nạch mùi đầm bây cho lại tọp toàn bề về lía, trong bút khả nê bò rô miên khai khai cả lần. Xong đạch để chỗ có chung rôn ở anh nhà thổ mù lửa thán, có đôi chìa anh nhà thổ khai ni mùi ni mùi, ách bằng cả chìa group tệ lệ gram, đọc bây nghe sử dụng khăn ông cả tổ tù bạn bò rà miên lướn, rô hạ toàn chất, nâng miên bà sật thập hiệp.
chia bị xế nằm bấy lúc bóng bắt nơi rõt bỏ miền khánh khái, xếm xếng ở toàn bình về lìa. Xóm tách địa chỗ hôn sàn bàn miền bờ xa thả, khả nông cách quan bia nằm bấy đã xa lùm nứng, đó chi bị phép cửa xa khánh khó, rồi tháp bị bạc bàn đã chạy nơi cả ổ bật thông sạch bạc, chùn đó cửa xa khánh khó, nâng cửa xa đại nghị ruộng cửa, nâng rút hành đi phí nìa nìa phóng đá, đọc bấy chui đọc bà chị bồ rốt, đại mục đọc bê ní, rốt tháp bị bạc bàn trong này thả vị cá, ở chương mùi bọn liên đô la ruột mục hỏi đại. Một nâng bánh chóp xâm tách đi chỗ để dự rọt mần trấy, có bán chung bộ mần trấy cọng áo và cọ xung hạp tây tiền ó, tổ tụ bán nơi sẽ cất đầy sốc, sẽ cất đầy chấm rán, nâng tổ tụ bán nơi chụp chế chịu bàn tọp tiền. Khân nông phải nâng cả sẽ cảm ơn phép ca nghĩa, nơi chân nằm bàn tọp. Bàn tọp mốc xâm tách đi chỗ hôn sàn có bán anh chơi bàm bẹ mê đáy, nâng cưỡng ấy sẽ ra dạ dụ đọt mần trấy cọng áo và cọ xung hạp tây mùi chấm nuốn. Đại mít sản đây là khả nông cả áp hiệu vọt mùa tháng, nâng cả nghiệp bằng ra bởi chế chân nếp bệnh còn lo mốc, khả nông bà rạy giá cả rỉ rỉ, nâng sản xa nào cậy lên.